Lwen wo nuh sum ke pacl se inge, November lwen 10, 2022, wi kom in usot ke updates ma oasr ke Kosrae election 2022. In oacna ke ma kahlwem suhmuhslah yurin Kosrae Public Information Office, ke Tuesday ah, November lwen 8, state lowos fin acn Kosrae tuh ahkfahsrye vote luhlahp se kuh general election nuh ke mwet kolyacn government ke ip luhn state level lasr fin acn Kosrae. Tabulation committee tuh ahkfahsryelah orekma yohk lalos ac sahflah ke ekuh in Wednesday ah, November 9. In oacna ke ma kahlwem ke fahfahsruh luhn mukwikwi luhn vote, oasr candidates luo ma tuh orwaclah ac file petition la nuh ke sia luhn governor. Nuh ke sia luhn lieutenant governor, oasr candidate sie ma orwaclah ac file petition la nuh ke sia luhn lieutenant governor. Ke kanon orekma luhn tabulation committee ye office luhn Kosrae Election Commission, oasr results ma tuhkuh nuh yurin public in wi etuh kac nuh ke pacl se inge. Nuh ke sia luhn governor, incumbent Governor Carson Sigrah el sruokyac total votes 702. Candidate Eli David Abraham el sruokyac total votes 554. Ac oasr pac write-in candidate se ma kahlwem ke fokun orekma luhn tabulation committee, se pa kahlwem kacl write-in candidate Tuhlensah W. Palik. Write-in candidate Tuhlensah W. Palik el sruokyac pihsen votes 949. Lwelah in oan yurin mwet Kosrae lah wacwacack kuh results ac records inge el soenna officially certified. Ac kanon absentee, travelers vote, ac confined votes soenna oasr ke kanon wacwacack se inge.